Mus poob no, mam li poob kuv li xwb, mas tsis tau li nyob mas. Qhov nkauj thiab. Tsuas yog koj hais rau hlob tias poob nyiaj poob koj li xwb, tsis poob. Thaum tsis tau sib nrauj twb tsis tuaj quaj thov hlob, koj kom hlob mus pab hais lauj. Sib nrauj tas lawm cas pab tau na, pab nyiaj yuav tsum yog nyiaj ua ntej, muaj nyiaj mus thiaj li lawm. Yuav cas poob mus no, muaj nyiaj tas los twb tsis yog yuav tas qhov nyiaj lawm, tseem yuav ris nra hnyav lawm. Yog koj ib ua nej tej, coj nej tej siab li koj xwb kuv yuav tas qab mus tas. Tab sis mas kuv hais qhov tej ntawd kuv twb hais koj tias tsis xav li cas ne, hais qhov tias cov kwv tij txhua pheej yeej coj koj li qub, ces mus lav los mus li qub xwb. Cov phaub quaj quaj los. Lav los mus li qub xwb, tsis muaj peev xwm mus lav ntxiv. Kuv hais li cas? Tsis tau lav li cas, lav koj niam loj no ho. Koj niam loj tsis yog peb lav, peb lav no thiab. Tau koj niam loj thiaj los rau koj yuav ib ntus ntawd los. Peb lav tsis tau lav. Niam loj ces yog niam loj, tus no thov koj mus lav ib zaug thiab, lawv ib tsis los muab koj ua pem li no. Tua kuv no twb Koj tij laug ces thaum koj tau kiag cov nyiaj tom pas tauv los ces koj muab koj tij laug lub taub hau tsuj kiag rau hauv cov hav nyom no thaum ntawd los lawm no xwb mas. Nyiaj qiv tau lawv cov nyiaj no nrog txiv Tooj ua luam, dai txiv Tooj xwb los. Tsis muaj ib qho nyiaj li na es koj yuav tau cov nyiaj tom pas tauv, koj tij laug muaj siab thiab tsis muaj siab mas. Kuv mus txais kuv tus niam laus cov nyiaj los rau koj tij laug yuav toov laj, koj tij laug xav mas muab txais kiag tau rau koj coj pais ua kom koj tau. Koj tij laug, kuv hais rau koj tij laug tias koj twb tsis muab nyiaj yuav toov laj na, kuv mus nqa pem kuv tus niam laus los rau koj yuav toov laj xwb ne, koj tseem muab mus thiab es koj yuav ua cas? Kav liam los hnub txiv neeb tau cov nyiaj tod los ces peb yeej sawv daws muaj lawm. Koj tau kiag los hlob Ntxoov muaj siab tsis muaj siab koj lub tsheb na, hlob Ntxoov twb tsis tau nce ib teg saud. Koj xav maj muab hlob Ntxoov lub taub hau tsuj kiag rau hauv cov hav nyom pog thaum ntawd los lawm no. Peb yeej twb tsis xav rau tej lus koj cem peb, peb yeej xav hais tias koj txawm cem peb npaum li cas los peb yeej yog kwv tij tiag tiag, tab sis koj txiav peb los peb twb tsis txiav koj. Tab sis hais thiaj ua zaj ua ntxoov hais, tab sis thaum ntawd hlob Ntxoov hais kiag mas koj tseem liam hais tias hlob Ntxoov mas niam no niam tham niam ntxawm hlob tib si no ne, ces tus niam yau niam no los koj yeej txwv ua phem ces koj yeej tsis pub tuaj khiav peb, tsis pub tuaj xyuas peb.